Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, ib tsoom niam tsoom tsev txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav los qhia zaub tshuaj muaj nuj nqis tshaj plaws rau nej yom. Yog li ntawd nej leej twg los pom kuv daim live ntawm no, kuv daim video ntawm no ces pab nias kuv like kuv tiv tam rau kuv, lwm zaus kuv los qhia zaub tshiab nej thiaj li pom na, thiab los nias txhawb dej siab rau kuv es kuv thiaj li nquag los qhia tshuaj rau peb sawv daws. Zaub no ces nws yog ib zaub tshuaj muaj tub yom, nws yog ib zaub tshuaj muaj tub os. Ib yam li peb cov niam tsev, peb khub txij nkawm yeej sib sib hlub lawm yom, tiam sis mas pheej tshuav ib qho peb tsis muaj tub rau lawv ces lawv tu tu siab rau peb thiab. Lawv muaj qhov xav mus nrhiav dua tus tshiab tom ntej na yom. Ces peb yuav tsum tau los mloog thiab los kawm zaub tshuaj ntawm no, mus nrhiav los cog rau hauv vaj hauv tsev. Zaub no yog ib zaub tshuaj nyeg xwb na. Zaub no yog ib zaub tshuaj nyeg xwb yom, cog xwb os. Nws daim qab nplooj yog xim paj yeeb, nws daim qov nplooj yog xim ntsuab xiab xwb na. Nws yav kav los nws yog xim paj yeeb os. Nws ntug cov qos hauv ces cov qos dawb dawb daj li yom. Nej yuav tsum ua siab ntev mloog kuv piav kom tag, es thaum tua tus qaib yuav tua li cas, tsaws qaib noj yom, tab sis thaum tua tus qaib yuav tua li cas, yuav tseev li cas, yuav muab cov tshuaj hau li cas koj thiaj li muaj tau me nyuam yom. Yog li ntawd ces kuv thov nej ua siab ntev nrog kuv mloog. Es thaum nej los siv nej thiaj siv tau zoo thiab nej thiaj tau txais txiaj ntsig yom. Yog tias nej tsis ua tib zoo mloog kom tag no ces nej yuav ua tsis tau li qhov kuv hais ces nws yuav tsis pab tau nej thiab na. Ces nej yuav tsum tau siab ntev mloog kom tag, ua kom raws li qhov kuv hais yom. Tsam ib pliag nej muab kauv lawm ces muaj tej qhov nej hnov tsis ntxaws na, ces nej kawm tsis tau na, ces nej ua tsis raws na. Ces tsob tshuaj no noj lub sij hawm thaum yus coj khaub ncaws tag nrho, yus lub cev tab tom huv kiag yom. Thaum yus lub cev pib huv no ces yus muab tsaws qaib noj, yus muab ib zaug no ces muab li ib voj teg yom, xya yim lub mus rau 10 lub ntawd, los yog 10 tawm lub los tau, tab sis nco ntsoov tias txhob rau ntau ntau yom, koj rau ntau ntau ces koj noj tsis tau. Thaum koj khawb tau no ces koj muab ncho av huv huv yom, ces coj los tsaug dej lawm xwb os. Tsaug dej kom zoo zoo kom huv huv yom. Ces nco ntsoov hais tias koj noj thaum lub sij hawm koj coj khaub ncaws tag nrho koj lub cev yuav huv ces koj muab tsaws qaib noj kiag, koj lub cev pib huv kiag, koj paub tias hnub no tej zaum kuv yuav coj khaub ncaws yuav huv lawm lauj. Koj hnov koj lub cev nws yeej qhuav qhawv lawm na yom. Ces koj, tab sis yus yeej tseem yaug cev thiab, tab sis koj hnov tau tias koj lub cev qhuav qhawv, nws tsis coj khaub ncaws pom koj tib li quj na yom, ces koj mam muab tus qaib coj los tsaws cov tshuaj no ces koj mam noj. Yog tias yus muaj qaib ces yus noj peb tug, yog yus tsis muaj qaib noj ob tug xwb los tau yom. Yog yus tsis muaj qaib ces noj ob tug, tab sis koj yuav tsum noj sawv ntxov tsaus ntuj ntawd, noj thaum sawv ntxov los tau, tsaus ntuj los tau, tab sis koj noj ib zaug ib tug yom. Tsaws ib zaug ib tug ces koj noj haus kua, noj haus kua na cov no na. Koj noj haus kua, noj haus kua, noj haus kua kom ntau ntau thiaj pab tau yus. Ho yog koj tsis noj haus kua ces koj noj nqaij qhuav xwb no ces nws pab tsis tau yus thiab yom. Ces yuav tsum noj kom raws li qhov kuv hais na. Noj haus kua, noj haus kua, noj haus kua. Ces rau kua kom ntau tsawv tsawv, txhob rau ntau ntau heev, rau kom txaus li yus haus yog ib tshob tej ntawd los yog ib tshob ntau tej ntawd mas yom, ib tshob los yog yuav luag ob tshob ntawd kom nyab yees qaib yom. Ces koj muab tsaws nrog dej txias na. Koj muab hau nrog dej txias ces koj mam muab hau kom npau npau siav ces mam noj xwb yom. Ces koj noj tag ces koj tsis yog tias koj cia noj tag yus cia yuav muaj tau me nyuam, yus noj tag yus yuav tsum nrog yus tus txiv pw yom. Noj tag ces koj nrog koj tus txiv pw, koj nrog pw ces koj thiaj li yuav muaj tau me nyuam os. Ces koj yuav tsum noj thaum koj coj khaub ncaws tag nrho, nco ntsoov lub cev tab tom yuav huv, ces koj tsij ua, ua noj ua ntej. Noj tag ces koj mam nrog koj tus txiv pw sawv ntxov tsaus ntuj los tau. Ces yog tias leej twg tsis muaj tsob tshuaj ntawm no kuv muaj na, kuv muaj, yog leej twg tsis muaj ces no hais kuv mam xa rau nej tau, tab sis mas yog nej tsis muaj kuv xa rau nej no ces kuv yuav yuav nyiaj yom. Tab sis yog nej muaj ces nej mus khawb nej los ua xwb, nej yeej tsis poob nyiaj os. Nej ua kom raws li qhov kuv qhia os. Ces thaum koj ua ces koj yuav tsum los muab hlais ib qho no kom muaj ob lub ob lub xwb na. Nws ntug ntau ntau lub yom, ntug cov noob no ntau ntau lub, tab sis koj yuav tsum hlais kom ib qho, koj yuav tsum hlais lub hauv paus nrog lub mag nrog ib qho mag thiab ob lub ntug dai hauv, ib qho mag thiab ob lub ntug dai hauv kom nws zoo li txiv neej qhov na yom. Ces mam muab coj los ua thiaj li zoo na. coj los ua xyaw tsawm xyaw tus qaib thiaj li zoo yom. Ces koj sim xab phob tib co no xwb os. Yog koj yog ib tug neeg uas muaj me nyuam zoo zoo ces kuv yeej ntseeg tau tias koj yeej yuav tsum muaj xwb na. Xws li tias koj yeej muaj zoo zoo tiam sis ntxhais li ntxhais xwb na yom. Ces koj xav muaj tub ces koj yuav tsum ua li kuv qhia no, ces koj yeej muaj tub yom. Raws li kuv pog muab lawv tuaj fim fim kuv pog muab mas yeej zoo, xoom laim nws yeej zoo tag nrho na, nws yeej zoo tag nrho yom. Tab sis mas tsis tau muaj ib tug tsis zoo li, tab sis kuj tsis paub tias koj roj ntsha puas haum los tsis haum yom. Ces tsob tshuaj no siv yooj yooj yim li no xwb, koj tsum ua raws li qhov kuv hais no xwb yom. Ces yog tias lawv fiv kuv pog no mas, yog tias muaj tub raws li hais no ces kuv pog yuav 3 lab na, ib tug tub no 3 lab nyiaj kib yom, tab sis mas koj tseem tau muab ib tug qaib coj los fij thaj, koj tseem tau muab nyiaj txiag xyab ntawv dej siab, koj yuav nyiam muab li cas rau nws los tau yom, tab sis qhov nqi kiag nws yuav ces li ntawd, yog tsis muaj ces nws tsis yuav no yom. Tab sis hnub no kuv txaus siab muab los pub rau nej, vim hais tias peb cov niam tsev peb txom txom nyem peb tsis muaj nyiaj thiab na yom. Yog li ntawd ces kuv muab tsob tshuaj pub rau nej xwb os, qhia pub rau nej, peb peev rau nej kom nej tus txiv ho xav hlub nej, kom nej lub neej ho muaj kev sov siab yom. Yog li ntawd nej yuav tsum tau ua siab ntev mloog raws li qhov kuv qhia os. Ces tsob no yog tshuaj nyiag xwb, nco ntsoov li ntawd yom. Tsob no noj tsis tuag li na, noj ntau mus cas tsis tuag, tab sis noj tsis tau xwb yom. Nej txhob tias ub tsam noj tuag, noj tsis tuag os, tsob no yog tshuaj xwb, kuv twb noj dhau los lawm nws tsis tuag na. Tsob no nws zoo zoo heev li xwb os. Ces tsob no yog ib tsob tshuaj zoo heev yom. Ces koj noj raws li qhov kuv qhia na, noj raws li qhov kuv qhia yom, noj raws li qhov kuv qhia, ua raws li qhov kuv qhia. Txawm nws muaj cov me nyuam mag me me nyob tom ntug koj tsum muab hlais pov tseg kom tag, koj tseg kom muaj ob lub dai haus xwb, nrog lub mag xwb na. Yuav ib qho ob lub, ib qho ob lub xwb os, ces koj muab tsaug kom huv huv yom. Yog koj tsaug tsis huv no ces nws yuav muaj, koj cia li tsaug no tseem nro nro no koj cia li muab coj los ua no ces tsam ib pliag nws ho muaj ib tug phaj nyaj rov tej los ntxiv rau yus thiab na yom. Ces koj tsum tau tsaug kom huv huv, tsaug kom zoo zoo, saib kom zoo zoo tej cag tej koj hlais pov tseg tawm kom tag yom. Ces tej nyuam me me tom tej koj hlais kom tag ces koj yuav kiag tseem tseem qhov ua kiag ob lub ob lub li qhov kuv ua no xwb na, koj saib zoo zoo. Yog koj tsis nkag siab ua los kuv hais ceev dhau koj ho mloog tsis tau los koj yuav tsum los saib raws ib yam kuv qhia ntawm no yom. Raws li qhov kuv qhia ntawm no ces koj thiaj li yuav ua tau os. Koj tsis nkag siab kuv piav los koj tsum nkag siab tias los saib kuv ua kom zoo zoo, koj thiaj li nkag siab ua. Vim hais tias tshuaj no mas nws yeej zoo heev yom, tab sis mas yuav tsum yog nyob tus txawj siv thiab tus uas tib zoo mloog siv mus kom raws li kws tshuaj qhia yom. Tsis yog hais tias koj lam tau lam ua, koj hnov dheev tias tsaws qaib noj no ces koj cia li mus khawb tsuag tsuag los tsaws qaib noj ces nws tsis zoo, pab tsis tau koj. Koj txhob sau ntawv tuaj kuv tias cas kuv noj lawm tsis zoo. Koj noj tsis raws sij hawm, koj ua tsis raws li qhov kuv qhia, ces koj noj los nws tsis muaj txiaj ntsig dab tsi, tsis tas noj los tau yom. Koj yuav tsum saib ua kom raws qhov kuv qhia, noj kom raws sij hawm li qhov kuv qhia, yuav tsum nrog txiv neej pw thiaj muaj tub tau. Yog li ntawd ces thaum peb muab hlais rau rau siab hlais li no yom, hlais tsuag tsuag li no tag. Hlais zoo zoo li no, cov nws ua tej lub me ces hlais pov tseg xwb na yom, tsis tas khaws tsis tas khuv xim li os. Yuav qhov kom nws txwm ob lub ob lub nrog ib lub mag xwb os. Ob lub dai hauv ces lub mag saum no xwb os yom. Cov qos no nws yeej ntug ua ib lub loj loj ces mam li dai ib co noob rau hauv na yom, ces yus mam muab coj los hlais li ntawd xwb os. Thaum peb ntxuav tag thaj lwm zoo li no yom, ntxuav tag thaj lwm zoo li no ces ntxuav lwm thib ob thib peb los yeej tau li na. Ntxuav los twg cov kua ntshiab ntshiab mam li tsuav. Ua ib zaug ces npaum li no yom. Yog koj muaj ntau ces muab ib nyuag ntau zaug no los laib os, tab sis kuv tsis muaj ntau, kuv tsis muaj ntau ces nyob puag tom kuv pog tas lawm na, tom tsev no ces tsis muaj ntau yom, ces kuv khawb hauv vaj ces yeej cog ntau ntau tab sis nws tsis tshua zoo, peb nyob hauv Phoo Xab Vam no ces nws tsis tshua zoo ab yom. Av phem phem xwb ces peb thiaj cog laib tsawg tsawg xwb na. Ces tau li no ces coj mus tsaws rau hauv qaib ces noj xwb os. Ua tau zoo zoo li no na, ob lub ob lub lawm xwb os. Ces ho los tham txog me ntsis ntawm cov qaib na, vim tias cov tshuaj ces twb muab tham tag lawm yom, tias yuav ua li cas rau li cas tag lawm. Ces thib no los tham txog qhov ua tus qaib. Tus qaib ces thaum koj tseev laib zoo ces koj tsuas tho kiag lub txias tawm, koj tho kiag lub txias tawm ces thaum koj tho laib lub txias tawm lawm no ces koj txhob muab phua kiag yam peb phua qaib no, phua kiag ncaj nraim na yom. Koj tseev yam li lawv tseev lawv cov qaib pem tab laj, koj tsuas tho nram lub pob tw hlais lub voj hauv quav ntawd pov tseg thiab koj tsuas lauj cov plab cov hnyuv cov siab cov ntsws thiab cov lub txias yom, lub txias ntawd pov tseg xwb ces koj lauj cov siab cov ntsws kom huv pov tseg xwb. Thaum koj lauj tag huv huv ntawd lawm ces koj muab ntxuav zoo zoo tag zog yom, muab ntxuav zoo zoo, muab ntxuav zoo tag ces koj mam li muab cov tshuaj tso ntsaws rau hauv lub plab yom. Ces nej saib raws li kuv ua, nej saib raws li kuv ua nej thiaj nkag siab yom, rau qhov tias kuv hais xwb no ces nej yuav tsis pom tseeb npaum li ua kiag na yom. Ua kiag ces nej yuav nkag siab zoo dua na. Thaum koj ua laib li no ces koj muab cov plab hnyuv lauj xwb yom, muab plab hnyuv lauj tsuag tsuag, muab lub txias hlais tawm, muab hlab caj pas lauj tawm. Thaum koj muab lauj tawm tag ces koj lauj cov hnyuv ces koj lauj ib yam kuv lauj no xwb na. Lauj li no xwb koj thiaj li ua tau, rau qhov kuv yuav piav xwb ces nej yuav tsis nkag siab yom. Ces kuv twb xaj laj ua kiag tua cees rau nej saib kom nej thiaj nkag siab na. Ces nej tau siab ntev saib es thaum ua ntawd nej thiaj nkag siab mus ua na thiaj zoo thiaj tau txais txiaj ntsig yom. Ho yog tias yus maj maj xwb es yus kauv kiag tod kauv kiag tod xwb ces thaum nej los ua ces nej tsis nkag siab zoo ces nej yuav nug kuv tias ua li cas, ua li cas, es yuav ua li cas no ces kuv tsis muaj sij hawm rov qab los qhia qhov qub no rau nej na yom. Ces nej saib kom ntxaws ces nej yeej paub ua mus kawg. Lauj kom huv huv li no na, lauj li no, lauj plab lauj hnyuv lauj siab lauj ntsws tawm kom tag. Tseg kiag lub cev qaib zoo xwb yom. Lauj laib li no los lawm na. Lauj laib li no lawm ces cia dej yaug lawm xwb os. Cia dej yaug kom huv huv, ntxuav kom zoo zoo, ntxuav qhov ncauj tej kom zoo zoo tag, ces muab tshuaj ntsaws rau lawm xwb na. Thaum ua tau li no lawm ces muab tshuaj ntsaws rau hauv lub plab lawm xwb. Muab tshuaj ntsaws li no rau hauv lub plab lawm xwb na. Muab cov tshuaj ntsaws li no yom, ntsaws tig li cas los tau, tsam ib pliag nej ho yuav nug kuv tias es yuav ntsaws tig li cas, ntsaws kiag li no rau hauv xwb na. Ntsaws kiag no rau hauv lub plab xwb. Yog yus muaj ntau ces yus muab li ib voj teg ntawd na, ib voj teg nyem, txhob muab ntau ntau yom, nyem yuav luag tag ntawd xwb. Muab ib voj teg khawm kom koj khawm tsis tag na yom. Koj muab hlais kom tau li ntawm 17 lub ntawd xwb mas yom, los yog kaum lub xya yim lub los tau yog thaum yus tsis muaj. Ces thaum koj ua tiav no ces hlais ko taw ces muab haus xwb na. Muab haus rau hauv lauj kaub lawm xwb os, haus nrog dej txias os. Muab haus hauv lauj kaub li no ces thaum koj haus siav lawm ces noj lawm xwb na. Noj ces yooj yooj yim lawm xwb yom, ces sib ntsib li no xwb os, vam tias nej yuav ua tau, ua tsaug.